Di luwa nyan ka Pancasila. Sedangkan di nanggroe Eropa Barat, nanggroe seluruh donya nyoe hana dua boh kepercayaan. Hana, Teungku. Contoh Skandinavia, peuet boh nanggroe, Sweden, Finland, Denmark, nyoe ka taulang-ulang. Norway. Bendera jih saleb mandum kan? Awaknyan awak Yesus Kristus nyan. Bible atau Injil ikheun. Mulai lahé sampai maté di kantô rata teumpat mandum Islam. Di geutanyoe i kantô Pancasila. I luwa kantô Pancasila. Bak jalan Pancasila, watèe drop Honda tu. Isa ureueng ngon KUHP Belanda. Kon hukum Islam kan? Meuribèe droe, meujuta droe ureueng isak lam peunjara nyan ngon hukum Pancasila. Kon hukum Islam. Nampak na ipeugah lé uroe nyoe. Geutanyoe hana itam seumbahyang, tameukawen ngon Islam, neupeu Islam, peue peudong-peudong nanggroe Islam hana wajéb. Nyang ka itimoh uroe nyoe. Meunan keuh dirah utak lé sipa-i sehingga ureueng geutanyoe deungon hana sengaja ka syirik geuh bak geuduek-duek. Deungon hana geusengaja ka syirik geuh bak geupeugah-peugah haba. Hana geuteupeue. Maka pakon bala di Aceh nyan hana piôh-piôh. Sampai uroe nyoe ka deuk ureueng. Lantaran tanyoe hana lé talawan keuzaliman nyang dimé lé bansa murka blah di laôt nyan. Nyan poin jih. Menyangkut deungon teori bunoe nyang geutanyong ka 2 thon teori-teori. Iji teori nyan persis lagèe geutanyoe uroe nyoe. Uroe Jumat nyoe tadeungoe khutbah masjid. Dua rukun khutbah di dalam masjid nyan untuk geupeunuhi nyan. Ha? Na syarat, na nyoe, na jih, geuceuritakan kan. Watèe tapeubuet pajan, watèe ka habéh dua rukun khutbah, ka tapeubuet. Ka taseumbahyang dua rakaat inan. Dua rakaat, dua rukun khutbah, ka peuet cit kan, peuet rakaat kan. Jadi, masalah teori nyang tapeugah nyoe hana kendala ketika ureueng peubuet. Nyoe teori nyoe hana piôh-piôh lagèe geupeugah lé Adoe Boy bunoe. Nyan sustainable ikheun lam bahasa Inggris. Continue ikheun bahasa sinonim jih. Berkesinambungan ikheun. Karena pendidikan nyoe ijih dari generasi ke generasi. Maka peue dipeugah? Ha? Nyoe bahasa indah jih. Dari, peue kheun, meunyoe pahlawan nyoe satu patah, peue kheun, satu patah siribèe meugantoe geupeugah. Ha, meunan cit. Seumangat peujuangan nyoe lagèe nyan cit. Teori-teori peujuangan nyoe lagèe nyan cit. Pendidikan-pendidikan tentang kepentingan nasional Aceh nyoe sampai teudong Aceh singoh hana habéh-habéh cit untuk taisi kemerdekaan nyan melalui pendidikan kepentingan nasional Aceh u dalam utak generasi muda Aceh. Hana habéh-habéh. Sabab inoe teungoh taberjuang, nyang peugah, peugah laju, nyang berjuang, berjuang laju, pakon teuma? Kan persis lagèe ureueng mé moto. Atau ureueng mé kapai, na kopilot, na pilot. Nyang pilot di mé kapai, nyang kopilot dibantu navigasi jih. Meunyoe autopilot nyang lôn teupeue, dua boh perusahaan terbesar di dunia nyoe, Airbus dipeugét pesawat nyan di Jerman, Boeing nyan, Boeing dipeugét di Amerika. Meunyoe Boeing mamandum sifeuet jih autopilot. Antara kapten deungon co-kapten, wakil kapten hana jih duek keudroe jaga saja, sabab ka lheueh di-setel mandum. Meunyoe dipo dari Jakarta keu di Amsterdam, leubeh kureueng 18 jeuem, nyan jih hana jak mat jak glek-glek hana, ka lheueh di-setel bunoe, sabab hana itreun-treun nyan. Ka direct flight ikheun. Tiga ipo jih, tiga itreun keudeh 18 jeuem u Amsterdam, u Schiphol Amsterdam. Airport jih nan jih Schiphol Amsterdam of Netherlands, oke? Meunyoe Airbus imat. Karena sifeuet jih manual, kon auto, kon autopilot. Uroe nyoe na kapai, kapai laôt, na ijak keudroe, na nyang dimat. Sesuai dengan autopilot, dijaga saja hana jak glek-glek jih. Meunyoe moto, na nyang taglek kan, paih taglek jih, hai paih tamat bak auto man jipok leumo-leumo gob kan. Jadi bèk terkesan uroe nyoe, bèk gara-gara teori bunoe. Na dua boh pesan-pesan ureueng nyan, karena hana trok ileumèe. Meunyoe ka tapanyang that nyang tapeugah nyan, na upaya cit iteumanyong nyoe kadang-kadang nyang hana geuteupeue. Na nyang leubeh teupeue. Supaya bèk tapeugah lé peujuangan. Jak peukaru geutanyoe, tapeugah kekerasan, hai kamoe prang laju, nyan bahasa jih. Na cit, tetapi nyoe kan geutanyoe nyoe na dugaan indikasi bak ureueng teumanyong nyan na dua hal. Hal nyang pertama phon hana geuteupeue, tapeujeulaih. Hal nyang keudua, diteupeue tetapi sengaja dipancing supaya geutanyoe nyak tapeugah, "Oh, preh nan, oh, kamoe akan meunoe akan meudeh." Tapi tanyoe kan hana terpancing. Sabab ileumèe geutanyoe hanjeuet direka lé tingkat-tingkat awak jak sikula bak Jawa, nyoe kheun lôn. Meunyoe profesor doktor S3 di Unsyiah nyan, lôn anggap nyan mamandum lamiet Jawa. Walaupun bijéh Aceh. Pakon? Karena jih hana dilawan sistem, dipajoh gaji bak Jawa. Man meunyoe dilawan lôn hana mungkin. Ha, pakon? Karena ijih nyan lamiet Jawa. Itanyoe kan posisi lamiet. Kan ureueng po nanggroe Teungku. Jadi ketika diteumanyong nyan jeuet tabi artifikasi secara harfiah dan secara filosofi. Kiban nyang geukheun harfiah, na pertanyaan meuteumeunoe, ai bèk teori saja. Jeuet taartikan lé geutanyoe. Ditanyong phon hana iteupeue tapi jeulaih. Bahkan teori nyoe akan hana abéh selama mantong donya nyoe gohlom kiamat. Karena nyan menyangkut dengan pendidikan, teori dan praktek. Meunyoe na pertanyaan nyang keudua, jeuet geutanyoe taprediksi ureueng teumanyong nyan. Peu kheueh dicoba untuk dipancing geutanyoe, diyue peugah kekerasan dengan peu kheueh yue muprang dan jih batapiôh haba. Ha, jadi ijih hana mungkin. Maka lôn lakèe meu'ah beurayeuk bak ureueng droeneuh, meunyoe tingkat lamiet-lamiet Jawa di lawan lôn nyoe lakèe meu'ah. Sang keu level jih. Payah kupeugah lôn meunyoe awak GAM, kutanyong, GAM pane keudroe? Nyoe lakèe meu'ah, nyoe lôn sharing nyoe ileumèe beuh. GAM pane? Oh, lôn GAM Pidie. Panglima kon? Kon. Na ikoh beudé? Hai ikoh beudé, bang. Oh, jak peutupat beudé lé. Antu baru meurumpok lôn, oke? Peue beudé, bang? Hai ka yue koh kan? Tho yue koh. Jak lakèe, meunyoe hana ibi beudé barek ka lakèe péng. Meunyoe nyan ék ka peutupat baru jeuet ka tamong lam peujuangan. Man bèk. Nampak? Jak peutupat nyan lé. Jadi uroe nyoe geutanyoe payah ta-screening lagèe nyan. Pakon? Karena tanyoe ka peungalaman u likot, gagal Abu Dobreh, ka, sehingga dikecewakan oleh Hasan Saleh. Wali hana gagal, tetapi dikecewakan dan dikhianati oleh ureueng di samping Wali, Teungku Hasan. Maka peue nyan, ketika ipeugah jih droe teuntra, pajan ka meuteuntra, peue tugaih droe keuh, pat tugaih droe keuh, peue sandi droe keuh, wilayah teuh. Peue nyan? Tatanyong babeh, oleh nyan, oke. Na ikoh beudé kah? Hana bang, na peutupat. Oh, jak peutupat nyan. Meunyoe ikoh, jak peutupat nyan. Nyoe hana, oke. Ha, duek inoe. Untuk tapeugah haba. Ka harôh lagèe nyan. Meunyoe na pi profesor doktor nyan kecuali geubuka hidayah lé Allah. Maka di dalam teori pemantapan ideologi perjuangan Aceh nyoe peureulèe iman perjuangan. Karena di dalam iman perjuangan mengandung nilai-nilai prinsip perjuangan, pengorbanan perjuangan. Termasuk di dalam jih kaderisasi. Dan nyang keulhèe geukheun pertanggungjawaban perjuangan. Prinsip perjuangan, pengorbanan perjuangan, dan tanggung jawab perjuangan. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Jroh Yang Mulia, terima kasih ya. Memang jawaban cukup singkat kan Nabi ya. Tergantung ureueng dalam geuceurna bahasa droeneuh, karena droeneuh neupeugah secara filosofi. Oke, Teungku Agam. Tetapi nyoe nyang solusi ya, wen solusi jih, garéh bideueng militer hana tho bimbing lé nyoe kiban technician jih. Tapeugah panglima ka beureukan saban-saban inoe ka tebeng-tebeng kah. Jadi nyoe kiban nyoe peue tanggong jaweueb geutanyoe, peue tanggong jaweueb droe geuh, kiban na. Teungku Agam, terima kasih. Karena butuh bimbingan cit ureueng nyang ka lagèe droeneuh peugah tanyoe, ka hai ka dipeungeut, hana soe bimbing. Kiban solusi jih, ha, Teungku Agam? Jeuet langsung, Mata Boy. Host. Langsung ju, Yang Mulia. Oke, good. Terima kasih, Teungku Prof. Iji kan meunoe, di dalam jamaah perjuangan, kan na manajemen perjuangan. Arti jih lagèe ureueng tamong lam masjid. Ureueng tamong lam masjid nyan, mamadu ureueng tamong lam masjid. Ateueh nan ureueng Islam jak peubuet Jumat lagèe uroe nyoe lah, tapeugah. Ka. Di dalam nyan kan na tata tertib geukheun. Tatib. Tatib Jumat nyan. Soe muazin, soe khatib, soe imum, soe nyang keulola kulah ié nyang kosong nyoe, mamandum ka na, nyan kheun manajemen. Jadi, peu kheueh tugaih teungku imum atau teungku bileue geujak peuingat ureueng seumayang keu sinan? Oh, harôh kadang meunoe, harôh kadang, paléng geukheun lé teungku imum sigoe, rapatkan barisan. Ha, baru kan geu-uk sigoe, geuyue rapat barisan, oleh nyan langsung geujih. Karena ureueng nyang tamong lam meuseujid nyan, ha, jiôh sigohlom kan nyang geuseumayang lam meuseujid nyan, ka lheueh geujak beuet. Sigohlom jih jeuet keu teuntra, ka lheueh na latihan, ka lheueh na pemantapan ideologi, Ka lheueh na di screening sigohlom itamong. Jadi nyang droeneuh tanyong nyan Teungku Bahri, itamong dalam kategori manajemen sidroe teuntra. Sabab teuntra nyan geukheun teuntra antara udeb dan maté. Demi peue? Demi negara nyang geucintai berdasarkan konsep Islam. Meunyoe pih meuninggai geuh, nyan geukheun syahid. Bak geupeujak jihad, geubela negara. Karena negara nyang geubela nyan negara Islam lagée di Aceh. Tapi meunyoe na uroe nyoe teuntra sipa-i dibela lagée ikirém u Papua, nyan maté lagée maté kuda batak nyan. Nyan maté caheueng keu maté syahid. Empat. Sabab nyan konsepnya harus jeulaih ilée. Maka bék meurasa bangga watée aneuëk geuh ka itamong Akabri, Akmil, Akademi Militer, langsung Letda, Letu, Kapten, Mayor sampai Jenderal keudeh. Hai Letda, Letu, Kapten. Oleh nyan peue? Mayor, Letkol, Kolonel, Brigjen, Mayjen, Letjen, Jen, ka jeuet keu jin jih peuet neuk bintang. Oke? Ayo, cara jih. Lôn trok bak Prada, Pratu, Kopda, Koptu, Serda, Sertu, Serma, Serka, Pelda, Peltu. Kan? Letda, Letu, Kapten, Mayor, Letkol, Kolonel, Brigjen, Mayjen, Letjen. Hai lôn teuntra, Jen, Jenderal peuet neuk bintang. Tho peugah jeuet taphai, muplisi pih jeuet taphai mandum. Jadi uroe nyoe lôn kalon di Aceh nyan, ka. Bék keusan sidroe teuntra tapeuingat lé geutanyoe, lagée tapeuingat ureuëng jak bak Jumat. Meunyoe hana geuteupeue jak Jumat, jak beuet lé. Peulom nyang jak Jumat nyan ka 70 thon umu geuh. Geutagawai droeneuh, Teungku Bahri, nyoe ka lôn peugah keu droeneuh. Jadi, geutanyoe kon nyang tabimbing uroe nyoe, generasi muda. Nyang kon teuntra kon sapeue, nyang uroe nyoe ka dipeulumpoe cot uroe lé bak rumoh sikula, memang jih S1, S2, atau master jih. Oh, ka S3, ka doktor. Tetapi hana iteupeue kiban jih berjuang di jalan fisabilillah, kadang ka gabuek peugét skripsi mantong dari thon-thon ke thon-thon nyan, meuthon-thon peugét skripsi nyan ipeureulée ijazah. Lé meuteumé ijazah ka keu meurahu-rahu meusangat-sangat, hai jeuet treun lé u blang sabab alasan ka sarjana. Iwoe gampông ka keuduek bak rakek na ikat kab lé jamok inan kan.